Om hai borong da support khanya na on nang no ya actor actress ong no norna comment sadi comment sanata pogding ge ta Pulen side nap sungje noro jodi Kakuma ni fan eba bono sajak tongke noro o video naya karin thamano tam ni khobo Kakuma fan eba bin supporter ni bagiya sabono tam hana yasi surnai norong sala comment Sini kuya norok Simon banya Sanjana cancer patient sengbono Bombay rago bot Henge bai tong khajang taktai buk song khak he jotong ka ham tong hai nong bai video ko tal thupe view ka norok tini video thamle loban chai mang khana tini video topic tama number 1 topic tabo hai social media taisa Kakuma reang viral ang jaw khatam ni bagi viral ang tangai viral ang jodi norok saimana busung khai video no paya sana ni norok kam ko bujiglak tai jodi norok an video nai sajak tong khai ba ani video no like khadi tai ani channel subscribe khairi haringe sung tabo kam ko saimale ne tamne bai kabam borok tabo Kakuma reang no joljak tong tai bono tang social media troll eba bengali tong lekya Eja sejak tonga iko ni content creator rok oma hairong simi promotion khayo arle rang man bla gari rong no promotion khaye rang da man ba tai kha khayo nor joton kam ko bujima khane je oro tam sama kalakha pharinga tabo koyekta comment nor no pore khanarana Kakuma bagai bui comment no tam seleke eba tam salakya bini bagai Ek number comment kono disrespect khanya musungya angbo dunia ni sitra no but omoro kono actress angai masangka haida tu figure omokhang mane bo Kakuma no sitra ansakata direct 2 number Kakuma reang kurma reang 3 number dress le tamo le masang masa kare kheros khaibai siti bonobo 4 number comment flat panya nangana 5 paramai mase atima nangya rono se phunungti help ro khaimana no sungbo kisa kisa Soy wansa beri rang dukan besabai solinai saat wansa seranyo support khaime de manusiri chaudhary no ge kono dorkar kare malanya ni dako borok in America Asian speaker suinyo kandamani sibile bini a totarni ba report khaidi jotono anti post nukheno hanketai gobamo comment tombin bagai comment sitra hamya abang aso pore khanare magalakha pharenge tabo Kakuma bai koyekta kok rok salangai Tabo main kok khama se bono kabam borok tabo saja gya tamni bayin khe bo amsa rang puisa tongtu sudu kare rongno khoksa pono suboya tingno bo suboya out of saimia hedi ba phia kabam borok bono sauje bo maike social media promotion khaima sai bo kare borong no sagai social media post eba upload eba share khaira kai bini thani suba sumaya da tongno mane Kakuma ni phajing tei mane borok o je kare borong ta je suye borok je help nangnai rongno borno subaya da tongno hani kabam borok omai salai geta au bongni kok bo soyo je Kakuma reang ni amsuk fan follower tong tai bini amsuk rang puisa tong dotino bo rang puisa bai subaya at least bo social media phajing tei bo subai mano hedi ba Karon khe norong saimano je bongni fan following eba bongni mane power busuk tong heda abono mane Kakuma song nama jakhe kasu sugula ang nang nongge jakhe suksine ang direct no sauje ang koyekta video Kakuma no support khai salam ka bo flat paimano te phi ang tabo bono nijino sajakliya eba support khaina busune thingno agi chimno ang bini fan ya but ang bini flat paimano te bono support khai video salam ka tabo ang bono Tai support khalia tam nikhe je do phono sajanai ang bono no support khani je do phono sajagya ang omahai borok eba amti borno jibono support khaya kok khamase Kuno Kakuma reang simya kabama actor actress tai modeling tong sin thipara borok khorok sapono na hano tei kok sawo na sugya kari borok no tei kok sawo na roman script ni bai kok sawo koyekjona actor actress tongo especially bari actress eba modeling rokta Borosuro nijini faja simi nayo eba nijini lab simi nayo jodi noro amahai borok eba amahai modeling eba actor actress ni borong ni mung comment sadi mane sabo omahai engthotok omaita ang nijiro saimano topono o jaga ang borong ni mung mention khaina thaliya Jodi o jaga ang borong ni mung eba borok sabo sairakangka borong ni dam eba oni main sorman kemai thanase example tabo Kakuma reang seibai pojonto sujak sei karile tamo youngla bai pojonto sujak se norong wansona je Kakuma reang ni kono dam se krikya haisi hanke noro comment sati je oma actor actress no nung a hai borno kusuk saga kareo phia borok nung a hai borok sadharon to borno borok khel se khangka oma hai borno sung support da khanya na an support no comment sanata poksidi pharinge tinin 2 number topic phai sing thalai sinai Iya sana. Media sana mo to. Media sana mo.
Tentu tunggu ke neng malang deh. Lama tengah cari nanya tapi mesti ronda sudah sini. Hah? Mungkin orang video nunggu kam kan buji makanya je parane lama am seka hamya azaga ambulance gari famous bos harpe ko kasai ma tongsi lama hamya bagi koko azaga marke serious rogi mane serious rogi ngi to ambulance gari to payo but azaga asta marke serious puta jorot tongsini bin treatment eba bono jorot tongsini jibi sakhamno ko ohor mali angke arogi eba a patient a gari bisingon thipanyai eba bini lama soipanya hediba Hingke sengrok mana normal borok ta o lama hamyano tei eba o lama kaham ke salamjai geno tei eba lama salamjai geno tei sabono tam hane yasi surlanyai eba sabono dusnai na government no na a area ni neta setarang no norong komeno sasidi komeno sanata pogdi horengke tinin 3 number eba last topic pai sing thalaisinai tabok sini takuk pohor bai takuk bisal borok khorongnei borongni timi logi Arunachal Pradesh thalaijak sini bukuk Sanjana ni bagai bitina harnani mane cancer ni bitina harnani ta Hingga Arunachal khoroksa borok tong je bo cancer ni bithi salamano tai bo Padma Shri award ogbo manjak ingke bini nogono tabo borok cancer ni bithi hanan thang tolo ingke tabo main kok khama je sing om hai borong da support khanya na o nang no ge actor actress no norna komeno sadi komeno sanata pogdi ingke tabo bini video nai nyane dinaro Khongka hamjo tono no seng tabuk buskang norok nong mangkhana Haplong Hills nge sengmia horo ongkholai mani bartao ko khongka bose seng kuno berainani thangya seng sini kuya norok saiman banya Sanjana cancer patient seng bono Bombay rago botlang laikha hepono hamsu ya nge norok kabanga komeno saka te seng bo saiman no go sio Arunachal khoroksa cancer ni bithimanai Padma Shri award manjak seng bini aro thanglai tongo sini kuya Sanjana ni bagwi bithin harnani bagwi ngai seng mia ni simi tholaya kho seng mia 11ta 12ta ni simi ongkholai mani horni ta ngai tabo 7:30 baji tongha ngai seng tabuk jasai ko Haplong kisa khel hap drop se kota ngai seng yang tei khlai lamding tei Dibrogor tei seng Arunachal hapnai ta ngai abono Norok kisa suri baidi sini kukui Sanjana ni bagwi je jagani phano jora sasiton bo desa bithi bai phano hamjiton aboni bagwi seng thanglai tongo mai tei sini bohogo klaya kho miya ni simi seng ongkholai mani ta nge abono kisa suri baidi sini kuya ni bagwi ngai sini bagwi kisa suri di seng lama haksa thangna phainani tei kifilnani nge gari gora ni bepa Norok sini bagwi bo kisa suri baidi especially sing sini koya ni bagai thanglai tong ta bithina hanani bagai